Phaikuni ni phaikri hiniar ni ada por phaikri sia por Bokajan Chandrapura dungalong kedo Bokajan Regional Committee Anti-Corruption Youth Power of Assam Thihek pen ACYPA asaihem kimi kangpu pon abirta nang pale. Anti-Corruption and Youth Power of Assam Bokajan Regional Committee amai phu Bijay Boro pen kachapai phu pon amai long ACYPA karbiang lo amai phu Chitra Barua chunbang sonsing tiso ACYPA tiripi pen Gulugdas Khatkhati Press Club amai phu Anantirang Tridip Gogoi la pen man pengki do tum chatong dot mai long chatong dun ACYPA tiripi chunbang Gulugdas pensi ingpu ponlo lapen ACYPA karbiang lo amai phu Chitra Barua pen Thihek pen lamket hanpon ke labang so asaihem aprang ke Bokajan CCI adungalong si dolo sita non ke hadak masap katura ke do kokajok non puthot ladak National Highway thomke prasir kep tomara kung matipula long ansi nang terek ponthulo pusi klar dak pen pachini pon lasinon pen ke bangjong le asai do pusita ladak si nang long poputa pachini pon thu Bokajan pen ananterang karbiang long live